kaunimat järglaste klassi valib kohtunik Türgist. Teeme aplausi, Pars Kibarer. Ja teie ette tulevad kõigepealt Sharpeid. Ja siis Iiri punased setterid. Nii et meil on kaks järglaste klassi. Meie ringikorraldajad ootavad ringis number 6 kõiki parimaid paare ja kõiki tõu parimaid koeri rühmast number 1. All best praises and all best of breed dogs from group number 1, please go to the ring number 6. Nii et ringis number 6 oodatakse kõiki tõu parimaid paare ja tõu parimaid koeri rühmast number 1. Ja teie ees suures ringis liiguvad praegu Sharpeid. So all best of breed praises and all best of breed dogs from group number 1, please go to the ring number 6. Ja järgmisena suures ringis liikumas Iiri punased setterid. Ja esimese koha saavad Iiri punased setterid ja Sharpeid on järelikult teised. Uhke esivanem Iiri punane setter, kes oma lastega siia näitusele teile tuli, on Apple Grove Miss Rhode Island. Ja Sharpei, kes oma lapsed teile siia suurde ringi uhkelt näitamiseks tõi, on Secret Lines Huff and Puff.